Kaya sampai di tengah ya Pak, tengah mau nyemprot pelapor kita sebelah sini ya, karena sering terdengar suara-suara. Setiap malam terdengar suara krok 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 krok. Tanya orang-orang sini, kata yang tukang-tukang kapal, katanya di kayu itu ada namanya kapang, katanya kan kapang itu macam sejenis kayat yang udah ada di dalamnya, jadi dianjurkan disemprot pakai solar ya. Ini Pak Tengah mau semprot bagian bawah dulu, yang bisa disemprot cuma kena liter air, nanti Pak Tengah naik ke plafonnya. Kalau solar kan cek kita pun nggak bermasalah kan, tapi Pak Tengah takut juga ini gir-gir. Langsung makan dulu. Di tengah pegang ya sampai di tengah, takutnya nanti ini karena kita alasi seperti ini, takutnya nanti tangganya licin keramiknya ya. Sudah siap. Udah kita ganti lagi. Turun lagi ya, seperti itu memang sampai di tengah. Kalau tidak digitukan katanya plafon kita bisa rusak, lama-lama habis. Bisa ambruk. Ambruk. Geser lagi sebelah sini. Karena kita juga sudah risih suaranya mah bang. Makanya Pak Tengah tanyanya kawan-kawannya yang usaha pongpong di sini. Kayak seperti tengahnya yang sebelah sana Pak Tengah dari atas ya, karena nggak ada lubangnya seperti ini ya. Kita lanjut ke kamar ya, sama kita kayak manjat naik. Jadi di tengah pun takut sebetulnya, kami tengah juga harus naik ya. Jalan aja bang. Ada apa di atas jreng-jreng?
Oke, sahabat bidang ya, Pak Tengah udah di atas loteng kita. Nah, ini posisi di atas loteng kita ya. Jadi Pak Tengah mau langsung semprot di mana yang sering bersuara. Yang sering bersuara di sini ya, sahabat bidang ya. Nah, di sini di sekitar lokasi ini yang sering bersuara ya. Sahabat bidang ya, sudah Pak Tengah cek satu persatu. Jadi Pak Tengah jumpa di mana titiknya ya, sahabat bidang. Ternyata disinilah selama ini yang bersuara dari Pak Tengah dengar dari bawah ya. Ini udah bekasnya ya. Ada 2. Nah, ternyata ini sebenarnya udah macam tepung bikinnya satu ruas. Pantasan setiap malam sering bersuara krok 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 krok. Ternyata ini udah di keroknya sahabat di tengah ya. Ini kalau tidak cepat kita antisipasi, nanti plafon kita bisa ambruk. Kalau seperti ini sebuah kan lama-lama bisa ambruk sahabat di tengah ini ya. Inilah hasilnya kapang itu ya. Kita cek lagi yang sebelah sana sahabat di tengah ya. Sini pernah mulai juga. Oke, sahabat di tengah ya. Pak Tengah memang udah sengaja dulu meninggalkan kayu di atas biar bisa ada yang bermasalah bisa kita manjat ya.
satu batang lagi sebagai tengah ya yang udah dimulai hampir terlambat petengah mengeceknya bisa rubuh. Padahal di atas panas sekali sebagai tengah ya ini petengah udah basah kuyup. Oke sahabat petengah ya, kira-kira yang udah nampak bermasalah petengah udah selesai semprot, jadi petengah mau turun, petengah udah berkeringat, baju petengah pun udah bisa diperas sahabat petengah ya. Akhirnya sudah selesai sahabat petengah. Pak Tengah tadi tidak kasih petengah naik ke atas. Pak Tengah sudah turun. Petengah aja udah Keringatan. keringat sahabat petengah di atas sampai udah bisa diperas baju petengah. Jadi seperti itulah di atas sahabat petengah ya, ada kayunya yang udah bisa diremas ya, karena kelamaan petengah tidak mengecek. Selama ini petengah bingung suara krok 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 tiap malam. Suara apa? Petengah pikir hantu pula. Mungkin juga ada hantu di rumah kita kan. Tapi petengah tanya orang-orang tua yang di sini yang biasa tukang-tukang pompong, itu di dalamnya itu ada kapang katanya. Kapang itu sejenis rayap. Jadi disiram solar sajalah, jangan terlambat, nanti bisa ambruk pelapon rumah kau, kasih sayang katanya kan. Makanya hari ini Pak Tengah mau ke kebun pun tadi cuacanya sangat gelap, mau hujan pula kan. Memang hujan-hujan terus. Seperti Pak Tengah bilang, cuaca kita sekarang demam panas ya, di situ panas sih, di situ hujan. Jadi sekarang Pak Tengah pun udah keringatan dari atas. Syukurlah besok Pak Tengah ganti yang Pak Tengah remas tadi di atas sahabat Tengah ya. Kalau sahabat Tengah punya pelapon yang sering bersuara krok krok krok, cepat disurvei, cek ke atas seperti itulah. Sebelum ambruk, sebelum seperti pelapon kita lah. Sebelum terjadi yang tidak diinginkan, ambruk sahabat Tengah. Oke lah sahabat Tengah ya.